Buenas tardes. Dios los proteja. Querida humanidad, de lo que damos, eso recibimos. Mire qué hermosura de aguacates. Vea este palo como tiene de aguacatico. Vea cómo se ven por acá. Debemos consumir mucho aguacate porque este tiene grasa que nuestro organismo lo necesita, no grasa de cerdos, de animales. Eso debemos dejar esas cosas, que eso no nos lleva a ninguna parte, nos da enfermedades. La grasa de esto es la que debemos consumir porque es natural, totalmente natural. Que pasen buena tarde, Dios los proteja.